Ја сам таква особа да не могу да одбием било кво. И чидем и да погинем, чидем. Да послушам и ден денес ако ме некој позове, те преисклучила телефон, не знае, ја отидем наместим. Те телевизор му не ради, ја отидем, кој знам покажем. Не могу, јас сам таква, не могу да одбием да кажем, ма ја не знам, ја не могу, ја нисам такваја. У томе ствари, да се врнем и у детинство, јас сам од крај волела да помогнем. Било коме. Kad smo u Lukanju išli u školu, pa kad bude na Titu rođendan, pa mora da imamo bele majice, crne suknje, bele čarape, odakle? A moja mama kupil tata veliko raj preseče, pa porubi da su bele, da idemo dole na prired na rođendan na Titu, pa sam nosila štafetu u gostušu, pa u paklišnicu sam nosila. Mnogo je se poštovalo, nema kvo. Mi smo stvarno mučena deca. Sad deca ne znaju kvo ćeju. Sad su deca nula prema nas. Ne sam smela da kažem ni neću, ni ne mogu. Kvo se naredi? Ma naredi mi, ja odem u Lukanju u školu, ni mi naredili kude idem posle. Ja idem po puti, mislim, kude sad treba da idem. Pa ne mot, pa nema opънци, pa sam nosila goce kovani nekakvi. Pa me nođe ubiju 4 kilometra do Lukanju. U Belu dok sam išla, ajde tu bliza, ali posle u 8. razred, od 5. do 8. 4 kilometra, na tam 4 otude. Nođe mokre. Srećom ne smo se sobuvali, nego smo така ulazili u učionicu, voda od ozgore gmička. Ali smo učili. Nam je učitelj bil strog, drenov prut i bil nije u osnovnu, ali je dobil zlatni sat kad smo otišli na takmičenja. Najbolji učenici mu iz Belu. Zlatni sat je dobil. Ja sam prešla odlična u 8. ali nisu mi dali da produžim. Deda, otac se moj ne pital, on je u stableni krevet stojao i kako deda kaže, ako idem, stric kaže će se deli, a dedi krivo da se ne deli, da se ne rasturi dom, dobar, 80 ovce, 15 goveda, konji, to je bilo dom, to je jačalo. Mi deca 3 i čića iz 3 na 2, 5 deca, to je bilo pa u drugu sobu. Nam u drugu sobu ture da jedemo, oni u drugu, mi ne smo priodili pri njih. Nego koji smo, ja sam najstara, ponesem da li je tanjir, da li je šerpek, nekvo i malo tegaj. Da mi ture da tam jedemo u drugu sobu, inače ovamo pri stari nema priodenje. I prvo mora da sipe deda, pa tegaj tata, čića, pa tegaj strina, mama, baba, žene, sve pored. I nam dedu tamo da ne smitamo ovamo. Mučeni smo bili, mučeni. Dojdem iz Lukanju iz školu. Bučkamo mleko. Idem pri ovce, da donesem mleko pa u vreloto. Turimo da se oladi, pa kad se previše oladi, pa bučkam. Babo dosta, ne je, sine, ne je. Treba da bude komoruzna zrna. Pa kad isipe ono lopta, maslo, ona mi namaže, kad će da dojdem iz Lukanju. Namazala mi na krišku i somnula malko šikerček. Ajde, sine, po put idi pa pušti ima pa jaganci, odvojili smo da ne sisu, da ih pasem. A ja god se ponesem svesku ili knjigu da čitam. Taman uznem da čitam ono vleznu pakost, tega je se sve vardilo, sa sve pusto.
Ja отидем да ga раскарам и заборавим докуде сам читала или писувала. Ма муќе су биле горе, муќе су големе биле. Мама све ме учила. Сине, идеш, постала си девојчица. Води рачун, немој да ме обрукаш. Ми имамо газ, jer за дуван смо зимали газ, а за сунцокрет зејтин у 4-та кате, донесу с коњи изград. Имате, каже, запалим за пример. Ако ме обрукаш и куде отидеш, сине, они ќе те на една врата искаро, а ти ако има друга отиде, одвика, па се паврни на таја врата. Немој да дозволиш да ни обрукаш. Јас сам узела баш тути, да сам имала године за венчање, па сам и одвикала, сине, мојте и вега куде су. Јас сам могла да се отидем кад сам остела, али неќу, каже, да дозволим да се обрукам, jer јас сам решила да тија дом ја остварим и да буде добро. И мене е така редила. И стварно, гоце, нисам покушала никад ни да напустим тија дом, нити сам била одвоена, сви смо туа заедно живели. На еден стал смо сви јели. И баба, и деда, и свекар, и свекрва, и ја, и супруг, и моја 2 деца, njim туримо тамо куде, али не смо били двоени никако. Учила ме, гоце, све какво ред. Како да плетем, како да предем, како да месим, како да идем куде како да се понашам кад дојде некој. Учила ме, не ме она мене мазила. Ма какви она ме била да ме мази? Била ме, не ме мазила. Некад сам рекла да не могу да идем при сток, она ме бие. Мораш, сине, мораш, нема кој. Па не могу, мамо, мораш. И нема очу нечу. Повикам, па отодим. Не смеем да речем нечу. Ја ако речем нечу, добием биење. Од маму, а тату не. Маненка како мене, а као челик. Као челик, она е држала дом до крај. Не дозволила ни да се одели, ни да се одсели, ни да мане татини родители. До крај. Кад деда имал 8 деца. И кад су се скупили, кад je on već manul da može, on je rekao na mamu. Kaže, ja kod vas ostanjujem, pa bez kamanje trpajte. Ja sam ocenil kude mogu da ostanem živ. On dojde uveče, goce. Ona mu skuvala čaj, prinese mu lavor, pa mu mije noge. Ajde, tate, legni u krevet. Skuvala sam ti čaj, on se žaleće od želudac. To posle kad baba ne stade. I kad je baba bila živa, njoj je ćerku bilo grom na 20 godini. Ona tepala si po duvarje i sve ju je glava bolela. Sve to mama rukovala. Sve što treba. I dever je očuvala. Bili su malečki kad je došla za tatu. Pa im šila od njene košulje, košulje im šila, od njene košulje rašivala, pa njim šila da ji očuva i da ji školuju i da... Moja mama, ona je otišla prva u tija dom. Pa kaže, mene ne davaš da se ženim, a ti si ošla 18 godine, plaćali ti da otideš za tatu. Bojala si se, će uzne drugi, ali je bila čigra. Čigra, ne se dala ni na jednu ženu. Bila je radna i ona je dobro, 80 godine, dobro je živjela. I mama me na dobro učila, goce, ne me na zlo učila, da je rekla, ti otidi, pa nemoj da poštuješ sve krvu, pa nemoj neka, pa odeli se, ne. Neću, sine, da čujem loše za tebe. Neću, sine, da čujem loše za tebe. Ima da budeš, da poštuješ i babu i dedu, i svekra i svekrva, svi. Kad me nekoj vidi, kad me pita, kad čujem dobro, stvarno nisam se obrukala. Neka pitaju koga očeju i u druga sela me znaju kva sam i što sam. Ali... Ja sam putovala kao posle već devojčica Arne kad sam završila i 8. razred.
Išla sam u Odžaci, išla sam kod tetku u Indiju, išla sam u Dolovo, ali već sam bila devojčica već kao nju, 18 godina. Ali i to mi je pričala. Nemoj da dozvoliš, ti si selsko dete, da ni obrukaš. A ja nisam smjela nide ni da izleznem. Tamo kude otidem, pri njih sedim. Ako idemo na njivu, ako smo dom, nisam izlazila nigde. Ako sam išla sam kao u 18 godina sam išla i u Odžaci, i u Dolovo, i u Indiju kod tetke. Kod tetke sam išla. Od maminu i tatinu stranu. Ali ne sam dozvolila nikakvu bruku. Zamerila sam se što su me na 2 mesta tražili da živim na papuče, što kažu stari. Ona mi nije dala. Dolazili su momci i šla sam s njih i volela sam, ne može i ne može i ne može i ne može. Toj sam ju se najzamerila. I kad posle nekad sam se teka naljutim, posvađamo se nekad s Dragana, ja rečem, mamo, nisi mi dala kude sam ja ostela da živim, a sad će da idem kao s tebe i ja s Matiku. I da me mokri kiša, i da mi grmi nad glavu, i u ljuljku da nosim deca po njive, a mogla sam da živim normalno, ali mama mi nije dala. Tata se ne pitala, nego mama je se pitala. Ne može i gotovo. Dojdu na Vadžijev, najdi raskara. Ne može i kraj. I ti mora da slušaš. Kad za Dragana, rekao, dosta više. Tu sam ja presekla. Branila si mi, majko, toga, ovoga, svi si mi branila. Više nema mi braniš, ja za Dragana otodim. Voliš li ga, volim ga. Pristaju. A sude mi je branila. Ona mi je mnogo sreće majka izbila. Ja uvek nekad požalim kako sam ja mogla, znam ta momčetija kako su se oženila i kode žive i kako, ali eto, možda je sudbina, ja kažem, možda je i sudbina. Ili mi je mama izbila sreću. Jedino ona, tata ne. Tata se nikad ne rekao ni teka, ali mama ne može i ne može. A što mi ne dala, ne znam. Što je volela dosta. A kad posle brat mi, sestra mi, oni si završiše škole, oni se zaposliše, a ti, Dragice, u dobro i do u kaljište tog macaj, ko te pita. Ona je posle žalila, ali džabe. Ona je od njonju svekrvu mnogo loše živela. Ne znam što. Baba je bila zetena. Moja tuja baba. Draganova, na primjer. I ona ne znala kako na čuž dom se živi. Pa je maltretirala moju svekrvu. I moja svekrva je rekla, ako ja Dragana ženim i da bude kao tebe, nema da ga ženim. I ja i ona smo toliko sarađovale. Ona mene ne oka na ime, nego Lale, može li to? Lale, može li ovo? Ona je uz mene je bila do smrt. I deca mi je čuvala i kupala i poštuvala, a baba nije mrzela. Ona je mislila kad će da mene dovedu, pa će baba da preduzne i mene, a mamu da odbacimo. A ja kažem, babo, ti si baba, Draganu, a ona je mama. Ona je ga rodila, ona je ga čuvala. I teka je bilo. I nju sam smatrala, ali mamu sam si poviše smatrala. Ni najmanje se ne sam čuvala god. Ni 20 dana ne imalo kad sam se porodila sa sina. On je se rodil 19. juna. A suprug će ide da žnje. A došla mi Zlva da mu pomaga. Ona nema pojma, oni me okaju. 20 dana ne imalo po porođaju, ja idem da žnjem. I moj tata napravil ljuljala i Sašu vržem u ljuljala i deda je bil živ. On ga ljulja, ja žnjem. Ma, da izvini, muško je. Ja se przolim na stomak, boli, nigde mesto nema, 20 dana po porođaju, ja na žetvu, nema koji da mu pomaga
с косачицу, не нема кој да му помага. Ништа се нисам сачувала, ништа добро сам и жива. У ништа. Он е мало бил кротак, а ја упорна. Брже турим на говеда, брже то урадим, брже ајде да се отидемо од дом, брже ако копамо брже. Копамо на њиву ја и свекар ми и он. И 3 реда карамо кукуруз. Ја мој, па njegov, па на свекар, ма свекар ми каже: "Снајке бре, па мили ти само правимо друштво." Ја им карам нjiните редове, ali neću da idem ja prva da kažu: "Ej, snata otide, manuđe, ne." Ja i njim pomagam, idemo svi zajedno. Međutim, ja poviše kopam, ali ne sam goce gledala. Ne sam bila lenjava. Ne sam bila zavidna, on ne može, a ja mogu. Ne. Radimo i gotovo. Ja sam tekvaj bila. Pa boli me cel život, nekoju работу не волим, а мора да идем. Не смеем да кажем нечу. Иде. И на мушко и на женско сам ишла. Супруг ми е дошъл пияно да сахрану, а ја сам отишла 2 километра код стоку, жао ме е да легну, не су пила воду, не су и 2 телци има. Па е толчи снегуватил. Ја не сам смела да се врнем у село, ја сам остала горе. Он ујутро се дигал, нема ме дојде до горе. Не сам смејала гоце да се супроставим. Не сам смејала да не послушам. Свекрва ми е наредила да идем од таван да донесем вуну и васулј. Али, бабају њој не дозвољала, него све давали из руќе. И кад сам ја донела, баба кад се наљути, што она да носи? А мама каже: "Нане, до сад си ти мене нареđувала, а ја сам довела снајку, има да ради и све кво треба има да доноси." И баба се одједан пут оќута и виж, а мама е све из руќе гледала. Дали ќе деде вуну, дали ќе иде да донесе да вари нешто, мама из руќе гледа. Мама е тужно живела. Она кад ми запричаше, јас сам викала како е лоше живела код свекрву. Причала ми е да е баба волела да пие, па ја е матретирала, па ја е можда и сважда причала оно што не треба. А моја свекрва е била педантна. Она е 5 години старија од свекра ми, али е била достојна девојка. Какво е она дар донела, какве кошулје, какви чипке, какве мараме. Али кад е дошла после тоа, тато ја узела дете. 5 години старија била. И каже, често е мене причала: "Не сам га," каже, "волела." Али мојка е тата е рекал, исто јој њој тата избивал среќу ко мене моја мама. Каже: "Дојду, сине, не може." Кад дојде, каже, твој свекар: "И това, черко, ако нечеш, више ни не си черка, јас сам сине при силом узела," каже, "твојек свекра. Нисам га волела." Па кад се посваѓа, она каже: "Витко, като зо беше дете, Витко, чувамо деца, ти дете, Витко, че мреш, ти си па дете." Све су се гоце изделиле. Куде су се слагале ја трве, са се не подноси и тегај се не су живеле по неколко време, па дојду деца, па у очи деца се крене, сваѓа, па прво крену жене. Не е браќа, него ја трве. Ја трве крену да се сваѓу, па ти имаш више, па ја нема мање, па тебе воли свекрва повише, па мене не воли, па дојде до делитбу. Раније така е било. Едино ми смо горе остали у Белу, кажем ти, што деда не дозволил да се обрука. Као он е мутан човек бил, па да му се деца не раздвое. Јас сам видела како сецу конопци деле имовину, па се браќа бију. То деда не волел. Нити туа смо. Еднушке се супруг мој посваѓал с маму, сакал ја да иде у Белград, она е викала и држала ја га: "Немој, Драгане, да идеш, кој ќе не си не чува." И не е дала. И јас сам викала: "Нема да идеш, hoću да докажем да сам дошла у Добродол, неću да манем твојек тато и маму." Ја му нисам дала.
On je sakal da ide u Beograd da radi. Ja mu nisam dala, a ne smo se delili, svi smo zajedno živeli. Ali počne od jetrve, pa se domove razdvoje. Muž mi je bil kao muž, a svekrva podrška. Svekrva uz mene. Ako baba nešto kaže, ona stoj, ne, ona uz mene. I baba se ljuti što me brani. Pa kaže, ja nju će branim, ona će me jutre čuva. Kako ja tebe na nešto čuvam. Svekrva mi je bila veća podrška nego suprug mi je bil podrška kao suprug. A svekrva u sve. I kako deca da čuvam, i kako da ги oblačim, i kako da idem s njih. Ja ih odnesem na pojatu, ona u sobu ги čuva, ja idem tamo u njivu, a nju ostavim u sobu ti čuva. Ja kad sam došla, svekrva mi je bila zaštićena od njenju svekrvu. I tu smo zato mi živjeli s nju koliko godine, sa svekrvu mi. Ne smo se uopšte delile i dvojile. I delile. Niti da ona mene u šifonjer uzimala stvari, niti ja njoj da mi ona traži da kaže kvo si kupila, kvo si donela. Ne. Ona uzne decata pa im se raduje, pa im gi maže krišće, pa i rani. Ja se slušam, drugo ona uzne de jače lale. Sašu turi u skut, za čas ga narani, a ja drugo se slušam. Ja od svekrvu mi, kad se sad sjetim goce, krivo mi je za nju. A svi su pričali kad sam došla za njega. Kvaja ti je svekrva, ima da vidiš. Ono ispade kontra. Zato što ona loše živjela sa svekrvu i zaklela se da neće da bude ona tekva i svekrva. I stvarno ne bila. Ja sam kjerku vaspitala kao što mene moja mama vaspitala. Ona je mala u selo prilike, ali suprug moj nešto nije volel. Idi dalje, samo nemoj u selo da budeš. Idi dalje. A i ono je vredno i radno, ugnilen je. Njega znaju gnilen pola kvaje. Kad ja pojdem s nju na vikendicu i pita jedan star čovek, je li Nataša, ko je s tebe? Pa moja mama, jao, kaže ženice, kude to dete rodi? Pa reko, u planinu dobri do. Pa ona kaže, izvede u poljoprivredu koje ne su nikad išle. Ona ji kaže, odvede u poljoprivredu, jer ona je radna isto ko mene, voli sve, čuva i stoku i ima i lozije i rade njive, sve. A sad imu kjerku, završila je master za inženjera, mašinski inženjer, ali ne može da najde još rabotu. Spi sad do 11:30, pa ju ja izokam, o babo, probudila sam se. To si nju majka štiti, ja upričam na to. Kude otide jutre, sine? Ona nema da znaje kafu da skuva na to. Nemojte kada ju učiš, pa neće mamo, ma kako može da neće? Pa pre neki dan ju zovem, kude je mama? Na njivu. Ima li sine sudove za pranje? Pa ima malko, pa operi ji sine od meni mamu. Će vidim babo. I toliko. Će vidim babo. Nema sad deca, nemu taj osjećaj. Ona ga štiti. Ona si ju štiti. Te sad je isključila i fiksni i mobilni da u nekoj ne pozove, pošto acu zvu poštar te da nosi, te da kupuje. Ona ujutro isključi kao ti ide aca i ja ju mogu okam cel dan do 11:30 i u 11:30 ju dobivam. Babo kaže, sad sam se probudila. I posle si ide pri društvo i mama spremala, mama ručak, mama večeru. Drugačije sad žive, nema, ja kažem na to u Čilju jutre kude otide sineč u Raskaru. Ima nešto, nekad im je bilo nekad i krivo za nešto, ali sam pretrpela. Ajde, će projde. Će projde, ajde. Znam, stric mi je dolazili iz Beograda. Po mesec dana sedi tu i dovede 2 deca. Perem njinjata, perem mojta. Spremam za jedenje, ja prvo njina ranim, posle mojta. Ona su malko razlika. Pa baba, ajde dragice, gledaj dečicata, pa čiča tu, ajde ji ti uspi, oni tebe vole.
A ja si mislim, ore, umorna sam čiće, umorna, neću ti odbijem. Oni tamo sedu, piju, smeju se, ja tu eđu spavam. Prvo njinjata mojta sam manula, pa dojdu iz Makedoniju. A ja ostavim mojta deca pa da im razmestim krevete, pa da im namestim da večeraju. Naša kuća je bila od Gosje Goce, sad traži miran život. Miran život traži, veruj mi. Da legnem, da sednem, ja sam bila mnogo na oprezu.